Oke, di hari libur kita mau memperbaiki pemasangan Honda CBR 150 K45 ya. Dia udah kita kontak. Di sini ada saklar. HID-nya nggak on ya, rusak. Di sini juga ada saklar untuk angel eyes-nya katanya, dan ini juga mati ya. Jadi hari ini saya mau memperbaiki pemasangan Honda CBR ini. Saya nggak tahu rusak apanya. Oke, kita bongkar ya, nanti saya lanjutkan videonya. Nah, ini udah kita lepas. Kabelnya berantakan, susunannya nggak jelas ya. Jadi untuk troubleshoot susah, makanya kenapa saya bongkar semua. Biasanya kalau saya masang pasangan saya bisa troubleshoot sendiri karena saya sudah atur jalur untuk angel eyes-nya, jalur untuk lampu HID-nya, jalur untuk kabel setnya. Jadi saya sudah pisah, jadi kalau ada masalah apa saya bisa troubleshoot. Cuman ini kenapa saya harus bongkar, karena saya nggak lihat dia jalurnya nggak tersusun ya, jadi ngacak, jadi mau nggak mau kita bongkar ya. Pas dibongkar memang kabelnya berantakan ya. Dan yang parahnya lagi, dia pasang nggak pakai karet nih ya, karetnya dibuang, nggak dipasang kembali. Nah makanya bagi penonton, rekan-rekan yang belum mau pasang atau sudah pasang atau baru rencana, pasanglah di tempat yang istilahnya bisa bertanggung jawab ya. Ini karetnya nggak dipasang. Apa masalahnya kalau karet tidak dipasang? Satu, masuk air. Kedua, debu ya. Tuh, karetnya nggak dipasang. Harusnya di sini ada karet, dan kabel jangan berantakan, kita susun yang rapi lah ya. Jadi nggak pakai karet nih, karetnya pasti nggak dipasang, hilang, terus tidak disampaikan ke yang punya motor, jadi asal pasang saja. Makanya Anda kalau ketemu bengkel yang seperti itu, sudah. Sekarang saya mau nyariin karetnya juga agak susah nih, saya nggak ada stoknya. Dan kalau mau beli di Honda pun Anda tahu sendiri, Honda barang beginian bisa inden 2-3 bulan loh ntar ya. Jadi jangan lupa pemasangan ini di bengkel yang bertanggung jawab, profesional. Jangan maunya murah. Kita buka harga 2 juta, 3 juta, di tetangga sebelah katanya cuma 600.000. Ya memang sih harga nggak bisa bohong. Dan pemasangan begini kan hancur ya kabel-kabelnya. Waktu zaman dulu saya dibilang, wah jangan pasang di juragan lampu dah, kabelnya masangnya berantakan. Itu waktu zaman dulu Kaskus masih berjaya ya. Saya sering di black campaign seperti itu, jangan masang di juragan lampu, berantakan. Tapi buktinya saya dari zaman Kaskus masih berjaya sampai sekarang pun saya masih buka. Saya sudah 12 tahun ya, masih jalan. Nah, saya tanya dengan yang punya motor, kenapa nggak balik lagi ke yang pasang? Yang pasangnya sudah tutup katanya. Nah, sedangkan juragan lampu yang masangnya berantakan belum tutup ya, karena kita memang profesional di bidang ini, berjalan terus, dan pemasangan nggak mungkin berantakan. Hanya kita di black campaign, karena di Kaskus Anda tahu sendiri, forum itu kan rame. Siapa saja bisa bikin akun, siapa saja bisa menjelek-jelekan. Mungkin ada yang sakit hati karena nggak dikasih diskon, atau karena nggak dikasih, istilahnya di Kaskus zaman dulu kan ada gini, jual barang reseller ngomongnya. Jadi mungkin dia pernah minta reseller ke saya nggak bisa kasih dia komisi ya, mungkin black campaign gitu ya. Jadi jangan pasang lah, inilah itulah. Tetapi saya tetap berjalan. Dan sedangkan orang yang masang datang ke sini kita perbaiki, kebanyakan bilang bengkelnya udah tutup, padahal kita sendiri sudah berjalan 12 tahun. Saya juga belum ada rencana niat tutup gitu ya. Oke, akan kita rapikan. Makanya jangan lupa masang di tempat yang profesional, yang benar.
masang itu butuh waktu, tidak bisa ditunggu 1-2 jam selesai. Makanya kalau Anda mau masang rapi ya sediakanlah waktu 1 hari setidaknya motor itu ditinggal ya. Ditinggal pun jadi Anda harus tahu bengkelnya yang benar, yang bagus, yang profesional, jangan bengkel-bengkel ngasal. Yang penting bilang bisa. Semua pun bisa, yakin, tapi kan bagus atau tidaknya kan kita tidak tahu kalau itu bengkel hanya bilang bisa. Kalau saya jujur terus terang cuman main di lampu kelistrikan motor, jadi nggak bisa main di misalnya ganti oli, saya nggak bisa lah gitu, mau di bore up apa. Jadi saya hanya profesional main di lampu ya. Terima kasih. Nah ini udah kita rapikan ya, tuh kan lihat kabelnya kan nggak berantakan ya. Nih saya kasih lampu. Tadi kan kabel ngejuntai sana sini, pusing kan mau rapiin mana yang ini. Nah, sekarang kabelnya kita minimal, jadi yang nggak perlu kita buang-buangin lah. Kebanyakan kan kalau beli satu set kan kabelnya banyak, udah kayak cumi-cumi ya, banyak kemana-kemana. Nah ini kita potong-potongin yang nggak guna, kita nggak pakai ya. Nah tuh sampah-sampahnya tuh di bawah tuh udah saya buang-buangin. Yang penting adalah rapi ya. Banyak orang bilang pasang di juragan lampu nggak rapi, tapi kita berusaha merapikan. Banyak orang yang black campaign lah ya. Nah ini makanya kenapa saya videokan, nah supaya Anda bisa lihat sendiri. Oke, terima kasih. Nah ini setelah kita perbaiki ya, nah, akan nyala, ID nya pun sudah nyala. Nah, jauh dekat, jadi kita perbaiki kelistrikannya ya. CBR 150 K45 nih. Oke, kalau Anda punya masalah juga seperti ini bisa WhatsApp saya 0898 269 3838. Oke, terima kasih.